Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Bersalawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pada malam yang berbahagia ini, kita telah bersama salah seorang yang sering disebut dengan Teungku Rimueng. Jadi, kita ingin berbincang-bincang, ya, dengan Teungku Rimueng. Dalam hal mungkin yang pertama, Teungku, kenapa Teungku disebut Teungku Rimueng? Pakon na droeneuh hôi Teungku Rimueng? Apakah rimueng itu Anda sendiri yang mengistilahkannya atau orang lain yang memberikan nama Teungku dengan istilah Teungku Rimueng? Ataupun anak rimueng. Ataupun anak rimueng. Kiban. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur alhamdulillah. Nyoe po nibak Allah Subhanahu wa Taala. Langsung laju tatamong pakon ataupun kenapa nama kami ini telah dijuluk oleh manusia, yaitu dengan kata-kata rimueng. Kalau bahasa Indonesianya harimau. Nyan berdasarkan daripada nan peuraja, bang. Oh, nan peuraja. Nah. Peuraja Rimueng. Peuraja Rimueng. Jadi, nan dasar lôn yaitu Muhammad Arifin Ilham. Ha itu adalah dia bersifat sifat harimau. Oh, meunan. Ya, jadi, ya, dari nan nyan keuh tuboh nan lôn nyoe sebagai nan rimueng. Ha, tapi kon nan dari lahé, nan rimueng. Nyan nan watée ka rayeuk. Watée ka rayeuk. Watée ka rayeuk, ka lheueh jak bak dayah. Beutôi. Jeuet teumeubeuet, jeuet keu rimueng. Jeuet keu rimueng. Sehingga meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang kira-kira hana paih ulée jih, masalah, kureueng paih, ha, nyan paih takab. Jak lé buyue. Ya, meunan. Ya, ya, meunan-meunan kira-kira. Okey, Teungku Rimueng. Jadi, nyoe seulama nyoe Teungku Rimueng lôn kalon di YouTube, sering neuteunak-teunak gob. Hai nyoe bahasa Aceh teumeunak, ya. Ha, jadi nyan menjadi salah saboh pertanyaan bagi sebahagian ureuëng. Hai mungkin termasuk juga bagi lôn pribadi, ya. Keujeuet Teungku Rimueng seulama nyoe sering mungkin na kelompok-kelompok nyang Teungku Rimueng mungkin hajar habis-habisan dan Teungku Rimueng teunak. Keujeuet Teungku Rimueng teunak. Ya, meunan. Jadi keujeuet Teungku Rimueng nyoe teumeunak, nyoe bahasa pertanyaan. Alasan jih pakon teumeunak. Pakon teumeunak. Ya, ban. Nyan meunoe, bang. Lôn teuingat lam saboh peukataan Nabi, bahwa Nabi geukheun meunoe, cegah maksiet nyoe na lhée boh peukara jih. Cara cegah maksiet. Nyang peurtama tacegah maksiet nyan adalah deungon até, nyang keudua tacegah maksiet nyoe deungon peurkataan, nyang keulhée nyoe adalah deungon peurbuatan. Jadi, nyang jadi peurtanyaan nyoe pun adalah keulompok awak nyan nyang maksiet-maksiet bagi lôn. Nyan hai bang. Karena adalah awak nyoe hiba huköm nyoe adalah deungon huköm nyang leumoh. Difitnah geutanyoe deungon huköm-huköm nyang leumoh, maka ilôn teunak. Oh Teungku, pakon hana neukheun ngon até mantong hana puas. Lôn kheun ngon até hana ideungoe lé jih. Meunyoe meunan Teungku, pakon hana neupoh mantong? Datuk meulanggar undang-undang negara meunyoe tapoh aneuk gob. Maka lôn teunak. Ah, ban. Ya, ya, ya. Nyan, ban. Jadi meunan lah cerita jih, ya. Berarti karena menurut droeneuh na kelompok-kelompok nyang seulama nyoe ka terlalu maju, terlalu jauh lah, terlalu mungkin ngotot ingin menyesatkan semua orang. Ha, nyang keu nyan teumpat lôn. Nyan masalah jih. Jadi meunyoe ka mat mikrofon nyan hana lé tinggai peulaén, hana boleh, tetap langsung, langsung mita lawan. Ha, mita lawan. Ha, mita lawan pun video agak peugah salah meunan. Jadi seolah-olah di dalam ureuëng nyang peugah haba, seolah-olah kana syurga teupeu-teupeu. Kana apa ikheun nyoe bahasa kana SK. Kana SK tamong syurga. Ka jeuet keu panitia syurga. Sehingga meunyoe hana paih ngon cara pikir droe, ha, langsung bid'ah yue dah tayong. Bid'ah yue dah gob dum. Ha. Cit hana mampu, abi. Ya, berarti nyan latar belakang lah. Ha. Nyan sebab jih. Droeneuh teunak. Ha. Jadi memang nyan ubat jih, hana ubat. Hana ubat laén, ban dak tapeugah, tanyoe tapeugah dalil meusti jih. Ka jih na cit dalil. Nah, tapeugah geutanyoe ayat, jih pih na ayat. Sebenar jih awak nyoe memang beutôi iba ayat, tapi menafsirkan ayat nyan salah. Ha, cara menafsirkan jih. Lagée ba hadis, cara menafsirkan hadis nyan salah. Oh, berarti benar. Berarti istilah jih beda pemahaman. Ha, beda pemahaman. Jadi menurut awak nyan lagée nyan, menurut awak nyan. Semesti jih Nyoe seandai jih beda pemahaman nyan kon hal nyang biasa. Ya, biasa nya. Ikhtilafu ummati kan rahmatun. Berbeda pendapat itu kan rahmat. Rahmat. Jadi, alangkah baik jih seandai jih dengan perbedaan-perbedaan pendapat, khilafiyah-khilafiyah nyan saling menghargai. Ya, bèk meukeungkeun. Bèk meukeungkeun, bèk saling tapeugah gob sesat, tapeugah gob bid'ah segala macam itu. Tapi pun kiban nyang yakin nyoe. Peulom meuseue uroe nyoe, meuseue le tan hal-hal nyang mungkin tanggung jawab tanyoe untuk taperbaiki. Ya. Nyang berkaitan dengan akhlak, peulom nyoe persoalan narkoba, ya kan, moral, ya kan. Nyang nyan mungkin lebih fokus perhatian tanyoe untuk bagaimana ke depan supaya lebih sama-sama taperbaiki. Ya, peulom ureueng-ureueng nyang memang na tanggung jawab dalam hal lagèe nyan. Jadi, bèk watèe mak minta mikrofon, minta salah gob yue. Ya. Teunak gob yue. Jadi kan istilah jih meunyoe lagèe nyan kan han akan meujan damé, han akan meujan bersaudara, han akan meujan meusaho sesama droe teuh umat Islam. Keuman nyan? Betul, betul, betul. Jadi, lom pih hireuen cit, lom pih kadang-kadang pih memang cit, nah. Keujeuet memang kadang-kadang na ureueng memang asai ka imak mi ka teunak gob. Ka teunak gob. Asai ka imak mi ka peugah salah gob. Nyang droe jih pih lom beutôi. Ya, betul, betul. Jadi memang lucu jih manusia kan. Aneh. Aneh bukan. Beutôi kan sumpah lom, sumpah ngotot, ui, peugah haba. Sumpah demi Allah lom, eh? Sumpah demi Allah lom. Peue lé ureueng nyan. Hah? Oh, meunan teutu'oh, maka teutu'oh aju mangka nyang peugah haba. Nah, aju. Ha, itu nya. Dan yang kedua, pakon jih lôn teumeunak. Alasan yang kedua lôn teumeunak nyan khusus kepada ureueng-ureueng lagèe contoh ureueng peubuet maksiat nyan wajéb lôn teunak. Karena meunyoe lôn poh, mungkin lôn poh lôn hana keukuatan. Meunyoe tapeugah ngon gét-gét nyoe kiban. Ha? Selagi nyoe. Meunoe bèk lé. Nyoe kubantah. Teungku, pakon hana naseuhat mantong Teungku. Jih na ma na ayah. Lagèe contoh takheun ju peubuet maksiat lagèe malam meureutai meujoget di nan. Jih na ma na ayah. Pasti ka naseuhati lé mak ngon ayah jih na payah tanyoe. Jadi tanyoe tinggai tateunak ka iteupeue meugumpôi ngon inong agam. Nyan adalah huköm jih hareuem. Hana payah peugah lé jameun nyoe. Pike jameun Siti Nurbaya payah tamita teungku keudéh u Jakarta. Nyoe hana lé, bang. Ha, maka ubat jinoe teunak ayue keudéh. Teunak ayue keudéh. Ha, beungèh-beungèh keudéh. Ya, betul, betul. Berarti teunak nyan memang nyan salah saboh metode Teungku Rimueng. Jadi, iboh nan rimueng. Ya. Ha, jadi rimueng nyang jadi ngon, ha. Nyoe kap na bisa semua. Nyoe kap na bisa. Bisa. Tahu mantong teuga. Tahu mantong. Ya, ya, ya. Jadi meunan. Jadi nyan lah alasan meuko dalam nyoe Teungku Rimueng pikun sehingga nanti meunak, meunak. Nah, mungkin nyata nai awaknyan hana geukheun keu ureueng laén kan. Hana peugah gob bid'ah, mungkin hana peureulèe teumeunak tu. Oh, hana peureulèe teumeunak, teuma. Meunan keudroe, eh? Meunan keudroe. Ibadah keudroe, ibadah keudroe, kan? Ha, lagèe contoh, ha, lagèe contoh Muhammadiyah. Muhammadiyah nungku buet droe maka nan teunak Muhammadiyah. Muhammadiyah teungab keudroe jih. Hana peugah bahwa Imam Syafi'i nyoe leumoh. Hana peugah Imam Maliki nyoe leumoh. Keudroe buet jih. Aku pun dah teunak teuma. Bela jih hana peusalah gob. Ha, bang. Nyoe Wahabi bukan teunak ke peusalah gob. Kon gob laén peusalah, mazhab dipeusalah. Dan geupap ma, ya kata meunak tu gob, yang aku peugah. Kan jih boleh puasa. Ha. Jadi boleh puasa kon harus. Hana meunoe jih uroe jih hana teumeunak abang malam jih kan. Ha, salah. Ya, meunyoe malam jih ka laén lom. Malam jih ju kan. Berarti tahan diri, nyoe uroe malam mana peue? Mana peue, habo ju. Ya, ya. Jadi meunan nah. Jadi meunyoe meuteue hana teunak nyoe, hana ikheun nyoe pun petai dah peutalah jih. Hana meusti ikheun keu tanyoe, ikheun keu ulama mantong, tanda jih ikheun keu ulama. Ha, jih hati teunak keu ulama. Nyan tanyoe teungku wajéb tateunak jih jua. Balah teunak ayuh hana meudalai, hana Malaysia. Jadi meunoe paham-paham gob. Ladum kadang-kadang manusia nyoe salah menafsirkan perkataan Nabi. Jipeugah lé Nabi, Nabi hantom beungèh. Nyan ingat, bang. Nyan ureueng nyang peugah Nabi hantom beungèh, nyan ureueng kafé nyang peugah nyan. Nabi pernah beungèh hai bang. Na beungèh-beungèh Nabi. Nibak saboh uroe Aisyah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakon droen beungèh-beungèh?" Ya. Hingga ha, geujaweueb, "Ya Allah, ya Tuhanku, soe nyang peubeungèh Rasulullah nyoe, ya Allah, beuhatoe keu nuraka." Hingga geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai istriku, lôn beungèh nyoe, seubab ka lôn peurintahkan seumbahyang, dipeurintahkan lé Allah Taala wajéb. Lôn peugah nyoe peubuet, tapi hana peubuet, wajar lôn beungèh." Nyang keuneuk peugah, adakah dalilnya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah? Na dalil. Maka jih bèk teungab-teungab tanyong, meunyoe hana meubeungèh teuk Rasulullah keu Umar. Jadi dalam konteks kemarahan-kemarahan, dalam konteks hal-hal yang bersifat jih jahat. Jahat. Zalim. Zalim lagi peubuet maksiat beungèh ju teunak. Nyan na pakon lagèe contoh. Abu Bakar, bikon dalam Umar. Kiban Umar keujam. Nyan na meuitam cit lé Rasulullah, "Hai Umar, bèk beungèh-beungèh kah Umar, hana gèt kah beungèh-beungèh." Ha, hana geutam pih Rasulullah nyang keuneuk peugah jeuet buhat. Jeuet bila tabeungèh di ateueh jalan nyang salah. Lagèe droe teuh jinoe duduek pang tampa pang dan nak beungèh, bang. Nyan beungèh. Bak bakah hana salah. Ha, ya, ya. Memang keurimong panas tapi. Tapi betul-betul, ya, bicara kapan panas. Betul, betul, betul. Jadi, benarlah kira-kira. Berarti inti jih, Keurimong seulama nyoe sering teumeunak na keulompok-keulompok nyang Teungku Rimong teunak nyan karena na persoalan. Na persoalan. Na persoalan bahwa na oknum ataupun na keulompok nyang seulama nyoe mita mikrofon, ha. Jak peubid'ah gob. Jak peubid'ah gob, peuteulah ata gob, ha, kan? Berarti peuteulah ata gob seakan-akan jih memang ka tamong syurga. Nyang paih tajak talakée SK, peue na SK jih tamong syurga. Nyoe ka na SK jih tamong syurga bahwa ata jih paléng beutôi, nyang barô jih mungkin salah gob. Ya. Jih pih lah hana SK. Karena jih tamong neuraka tengok, baik na gob tapi gob salah tapi. Mungkin tamong neuraka jih, jih tenang dah até. Tam lupa begitu, nah. Ya. Jadi begitulah kira-kira, peue ikheun nyoe ikheun istilah jih, bertanya langsung. Bertanya langsung kepada Teungku Rimong tentang pakon seulama nyoe Teungku Rimong galak teumeunak. Meunak, walaupun mungkin ke depan agak lebih sejuk lom Teungku Rimong. Han kutem, kutem awak nyoe, han kutem. Nyang awak nyoe teutap kuteunak. Oh, misi jih teungoh, misi nyoe surah misi, Abu talakée bèk. Oh, misi jih teungoh peutamong lôn dalam neuraka. Bah di peutamong di rela lôn nyan bèk, agama lôn nyoe diobok-obok lé awak nyan. Meunan. Ha, ya. Itu beuna, nah. Arti jih, meunyoe untuk awak nyan, meunyoe hana piôh, teutap meunan. Teutap meunan. Kecuali jih ka piôh, hana keu lé keu nyan, nah. Hana keu lé keu ureueng laén. Ha, nyan mungkin nyan hana lé Hana lé meunan. Nyan bah cerita. Oke, meunan gèt, meunan Teungku Rimong. Demikian mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.